Buenas tardes, doctor. El día de hoy le voy a hablar acerca sobre la cascada de coagulación. Como sabemos, esta cascada de coagulación va a ser un mecanismo de defensa del cuerpo en el cual va a tratar de detener el sangrado, formando un coágulo. Dentro de esto vamos a tener dos vías importantes, una vía intrínseca y una extrínseca. La intrínseca se va a caracterizar por el contacto que va a tener este. Necesariamente pueden ser superficies cargadas negativamente, entre ellas el colágeno cuando tiene contacto con, en este caso, estas partículas, lo que va a hacer que se active el factor 12. Y este factor 12 se va a convertir en un factor 12A. Y a su vez vamos a tener que este factor 12A va a activar el factor 11 y el 11 se va a formar en este caso el 11A, que junto con el factor 9 van a formar lo que viene siendo el factor 9A. Y este factor 9A junto con el 8 van a ser el 8A. Y este 8A va a activar en este caso al factor 10. Eso por la vía intrínseca. Ahora, por la vía extrínseca vamos a tener que este se va a activar por el factor tisular, el cual van a liberar estos tejidos dañados. Esta vía de aquí es mucho más rápida que la intrínseca. Entonces, tenemos nuestro factor tisular o factor 3, que en este caso, junto con el factor 7, van a formar en este caso el factor 7A. Y este factor 7A lo que va a hacer es activar al factor 10. Entonces, tanto la vía intrínseca como la extrínseca van a formar en este caso el factor 10. Una vez que tenemos este factor 10, se va a iniciar lo que es la vía común. En este caso, el factor 10 se va a transformar en un factor 10A. Y dentro de esto vamos a tener un complejo que se va a formar, que es el protrominasa, el cual va a estar formado por el factor 10A, el 5A y el calcio y los fosfolípidos. Que estos a su vez van a hacer que se libere, en este caso el factor 2 o la protonina. ¿Ya? Entonces, el 10 junto con el 5 van a formar el 5A y van a liberar en este caso la protonina. Y este factor 2 va a activarse y se va a transformar en este caso en la trombina o el factor 2A. Esta trombina va a amplificar lo que viene siendo la respuesta de la cascada. Principalmente va a activar en este caso al factor 5, el factor 8 y el factor 9, además de activar en este caso las plaquetas. Pero esta trombina lo que va a hacer es degradar en este caso el fibrinógeno para convertirlo en fibrina, o también conocido como un factor 1A. Ahora, junto con este factor 1A y la trombina, lo que van a hacer es que van a convertir el factor 13 en un factor 13A. Y este factor 13A lo que se va a encargar es de que entrecursar todas estas fibras de fibrina, que en este caso la trombina formó o degradó, para poder formar en este caso un coágulo estable e insoluble. Como una nota importante, debemos tener que tanto el calcio como los fosfolípidos de las plaquetas van a ser esenciales para esta vía común. En conclusión, esta cascada de coagulación es una secuencia ordenada que sigue ciertos pasos, los cuales son esenciales para la formación del coágulo y así poder detener el sangrado.